Oh badimany, oh bomboklaty, anao magnano fetsifetsy amin'naka isan'andro hoaninao foranaka. Ndaiky niany ty, za miambina anao. Ela nagnanaovanao izy. Ndaiky ty, sakay ataoko karaha dibera. Areky, tsy ampy, ataontsika roe. Ambilage ataonao mamorika fa anao niany ty, mivanta. Mafana vodinao niany. Janjinay e, navanao zao koa. Ka koa majanjinay ma, mbora mofo edy janjy. Fa navanao edy e, mila mangataka raha an'olo fo. Fa navana ro bomboklaty edy e, badimany tina zanjiko za ma tsy tianao ma. Ya, noho ny fitiavako anao fanomezako anao izy ty tianao. Io le itiavako anao zanjiko, anao le olo mashallah e. Tihy fanoko anao, isan'andro anao mangalangalatra anakà fo na magnano fetsifetsy. Anao tsy manjazanjy anao mamorika anao, bomboklaty. Ya anao tatrako amindray akoriky, mafana. Anao mbola kolivy fo ihany. Yaho tsy mijery ndao mba rapapany. Anao tsy maintsy zao ty, matena be karaha atao andeha hitory sasandrinao. 5 bonne année. Mafana.